Nyob zoo na, no kuv los tua ib txoj kem na, kem tam laub no, yog tua kem, tua kem kaim na. Los tod los. Txog kiag na. Ub, hais luaj tej no na. Tsis paub tua kem as yus na. Yus yog neeg ua YouTube xwb puas paub tua kem no. Ub, tam lawv tej khoom ntau luaj li. Siv tsis tas tsis txawj siv as yus na. Tsis pawg lub dab tsi. Lawv khoom zoo tiag tiag. Khoom zoo tiag tiag. Ub, tej no muaj dab tsi tshiab lawm? Qhov no yog dab tsi? Ub, pem no sav, pem tej no, coj mus ntaus no tho. Ib daim ntxiv yawg, ntaus kiag no tus kiag. Kuv yuav pawg thiab lawv tus dab tsi no, lawv pawg no xwb. Tej rau, tua tsis tua. Ntaus kaum tsib thiab. Nws tsis muab qab li, hais tsis tau li. Tas lawm. Kuv mus tua kem rau peb saib na. Kuv kuj tua kem tsis tshua keej thiab na. Cas cov qham lawm. Tam sim no kiag kuv coj kiag peb mus tua na. Cov phooj ywg na, kuv ces yog ib tug tua kem keej tshaj plaws nyob rau peb lub zos na, tsis yog nyob rau pob thaib laus no. Tsis muaj leej twg coj kuv, kuv ces lawv tawm kuv lub khe lawm, tsis yog lawv muab kuv rho lawm los sav. Yus tua keej los xyov tua kaim lauj, lawv thiaj muab yus rho tawm khe na. Tsis ua cas, mam mus nrog yus cov hauv nab khe ntawd xwb ces ib tau no lawm. Zoo me ntsis muab qab hais lus tsis tha li. Yus tua lawm sav. Kuv yog tus neeg tua kem keej tshaj. Kuv tua kem ces qhov niag ces loj li loj thiab. Hais mas thiaj tseem hais os cov phooj ywg, yus tua kem no ces ntshai rau nkaus no ib pliag rau tsis tau luaj li los yawg. Yog tias leej twg tsis tau muaj poj niam ces txhob los tua kem na, txaus ntshai na cov phooj ywg na. Ua li no lawm, kub nkoj hlo lawm thiab. Ub, yog no haj tiag tiag lauj. Cov niag ntsej muag tom nej ua rau kuv chim siab lawm, pas no kuv yuav tus tua pauv kev zoo ntsuab ntawm koj. Kuv yuav tus muab nej cov niag ntsej muag tom nej tua koj tuag tu noob tsho. Ub, tus no cas yuav hnav txiv koj ncaws no haib ua luaj li. Zoo zoo tiag tiag, zoo tiag tiag. Kuv yuav tus muab nej cov niag ntsej muag tom nej tua kom tu noob tsho. Cas zoo li kuv lub siab tsis kam li. Kuv ntshe tsam nkoj hlo xwb lauj, lawv tua qhov uas zoo dhau, yog ab tua los kuv kuj lav tua nrog lawv thiab, tiam sis yog lawv ab huaj ces kuv tsis lav na cov phooj ywg na. Lawv tuaj na, lawv tuaj na, me ntsis muab cov pa hais tsis, kuv tua kev tsis tshua keej, thov zam txim thiab. Yog nkoj tod lawm, nkoj hlo lawm, nkoj hlo lawm. Nyob qhov twg tuaj kuv, kuv yawg tsis ntshav no, hais ntshai kawg nkaus. Tuaj tod lawm, tuaj tod, nkoj hlo thiab, cas lawv tua qhov uas tas li xwb. Muab hais los hais mus tsis yog kuv tua kev keej, kuv tua kev kaim xwb no. Cas zoo li yus kaim ua luaj li, zoo no yuav xav tias khav tuaj no lawv av huam av tuaj, ua dev xwb os. Mus kiag mus kiag nkoj hlo xwb no. Ub, txawv txawv luaj, mus tua nws xwb, ev phom rau. Mus na, nej saib thib no kuv yuav muab pab niag dev tsoo tod tua kom tu noob tsho rau nej saib ntsia zoo zoo na. Tus phooj ywg tab tom saib kuv na, koj tsuas ntsia zoo koj thiaj pom hais tias kuv tua keej mas cas ntshai dhau nkaus tus tom tus no tus pob tw xwb os. Kuv tua kev mas keej tiag tiag, me ntsis no pais, kuv ntshai dhau lawm, ib rab phom tsam lawv tua raug kuv thiab ces kuv ho nkoj hlo ua ntej thiab los cov phooj ywg sawv daws. Yog hais tias leej twg kom kuv tua kev no ces pab koj like, pom like koj share rau kuv daim clip video no thiab. Ib kuv tuaj twb los cas npawg rau koj nkoj hlo lawm, kuv mam pab koj seb cas koj ua luaj li. Nkoj nkoj lawm ces kuv khiav lawm thiab. Ntshai tiag tiag. Cov phooj ywg, leej twg tsis tau muaj poj niam mas txhob los ua rog, nkoj hlo thiab lauj. Cas yog no es, yog no xav tias nkoj no tseem tsis yog nkoj thiab. Keej kawg koj no, kuv mam nias lej tig rau tua tiag tua tiag tua tiag npawg, tua tiag tua tiag, keej tiag koj na, nkoj hlo thiab lauj. Cov koj hab yam ua ntshai kuv thiab. Nej txog pug siab no, thib no kuv mam mus tua kiag cov phooj ywg sab tod ua kom lawv tsis ne, lawv hlwb txawv txua, yuav rau phom no sub, phom no xyov npe cas lawm tsis paub li na, cov phom no lam tua kev xwb. Kuv los kuj tsis tau paub cov phom no thiab, tiam sis mas kuv los kuv tua kev keej tiag tiag nyob teb chaws Nplog no. Teb chaws hais tiam sis mas tsis yog tua kev keej, tua kev kam yog tus no na. Nej saib na, no kuv muab cov ntsej muag tod tua kom tag nrho nrog saum tsev. Kuv rov pom nkaus mus txwv rau, ya mus sab tid npawg. Zoo kawg zoo kawg, koj saib kuv yuav xoo dawb ib lub taub hau kom tawg rhe yam pas tas lawv tua kuv thiab. Cov ntsej muag tom nej, nej ua rau kuv mob siab los kuv tseem ua kom nej mob siab ib yam nkaus thiab. Tsis raug, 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 tsis pom tsis raug, yog nkoj nrho thiab lauj. Mob taub hau tiag tiag li na, no tsis tau lawv tua kev mas yog peb cov nkoj tas lawm tshuav tib tug npawg peb lawm xwb. Cas yog tod twb tsis tau tuaj, tsis ua cas tiam sis nkoj tod thiab. Cov phooj ywg lauj, pab kuv npawg peb tua tsis tau, yog nkoj tas thiab ces peb ces keej li keej xwb lauj. Yog tua kev keej tiag tiag peb. Nim no lawv tseem khiav, ha ha, xwm khiav xwb. Haib kawg. Cov phooj ywg lauj, li no xwb mam sib ntsib dua daim kheev tshiab na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv mus lawv yav tom ntej. Muaj lus ua tsaug ntau rau koj tus phooj ywg tab tom saib kuv no, txhua txhua tus tab tom saib kuv no. Kuv yuav coj peb mus tua ib nab ntxiv na. Yog tias tua ib nab ntxiv kuv tau yeej xwb, tib puas tag mas zoo li kuv cov neeg tsis tshua keej na. Nej saib zoo, thib no kuv yuav ua kom lawv cov tau tawg txhua tus rau kuv sab tes xwb na. Npawg rau siab mas txais kuj yuav qeeb qeeb ua luaj, saib twb zoo nraug thiab sav. Xav kom kuv xoo plaub haib cuag yog no li xwb. Tam sim no los kiag na, nej saib kuv yuav mus tua kiag pab no soj, pab no kuv pab xwb. Zoo li ib yawg no, yog neeg nkoj lawm thiab. Tus phooj ywg koj tab tom saib kuv no tsum pab kom like kom share rau kuv thiab. Ua cas, kuv xav tias xyov ua cas. Nej saib tsis no kuv yuav mus av tua av tua tsis av huam no, tsis yog av tua los av huam na, tsis paub hais, tub luag tsis tau luag li. Av huam, av huam, av huam, tua tiag kom, nkoj hlo thiab lauj. Paub kuv tua tod mas tsis zoo yam kuv thiab, kuv tsis ua pheej nrog nws kom nws sib sib ces kuv mam rov qab tua ib teg, npawg tua mas tua na. Txog tom tua tsis pab tsis tua, tua kiag tua kiag koj na. Tua kiag tua kiag ne, pom tsis pom? Kuv tsis saib koj li lawm, kuv saib tus tshiab xwb. Ua cas yog no khiav khiav li no xwb? Kuv neb deev lawm sav. Ob yug no ua cas li lauj? Npawg, cas nej tsis mus tua na, nyob niag ruam ne, tsis txawj mus tua kev ne. Tau ces kuv mus tua xwb. Xav tua kev tau mus no tseem tsis tua, yog no tib nkoj thiab. Cov ruam no mas tsis txawj tua kev me nyuam tej li, yog no haj yam ruam thiab nyob peb lub zos no na. Cov tua tseem naj los kuv tua tsis raug li, av huam av tua los tsis raug li. Kuv muab cov phooj ywg sab tod tua kom tu noob nrho vim rau qhov li lawv ua rau kuv ntshav siab lawm. Nej pab ntsia no tus phooj ywg koj tab tom saib kuv no, saib kom zoo zoo mas yawg. Kuv tua haib mus no tiag. Kuv mas tua kev kaim tshaj plaws na, tsis yog tua kaim os, tua keej na ha, hais yuam kev tas li xwb. Kuv tua kev keej tiag na cov phooj ywg na, nej saib kuv tab tom tseev mus no tiag, haib tiag yog. Npawg, tus phooj ywg koj tab tom saib kuv, pab kom like kom share rau kuv daim video no. Kuv pom, tsis, cas lawv tib tuaj ceev luaj na. Dai vom no kuv dai xwb xav cas tau tab ceev luaj na. Ua lawv cov ceev tiag tiag lauj, tib pliag tuaj tig nkaus tom peb khej na. Tus no kuv tsis kuaj laij rau seb nws zoo li cas, nej pab kom, nkoj hlo thiab. Sab tiag tiag, tus no lub npe tias li dab tsi no, li lawv los cas, Hmoob ib yam ntawd lawm. Cas tsis pom lawm. Yog kawg, li lawv Hmoob kawg. Yog Hmoob cas tsis hlub kuv li, twb yog Hmoob yam na. Hmoob yam tsum sib hlub mas npawg. Lawv cov twb yog ib tug twb yog Hmoob thiab na, cas tsis txawj sib hlub li. Pom kuv lub npe kuv twb xav tias xyoo sim no tsis pab hlub li, tua li tua luag tej xwb. Tib no kuv yuav tua kom koj hlwb rhiab rhees na na tus phooj ywg na, thov txim ntau na. Kuv tsuas ua li qhas xaj xwb, kuv tsis yog xob txwm tsis yog teej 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 teej. Qhov twg los qhov twg los nej twb muaj deb na. Qhov twg los qhov twg los, tom no lawm tom no lawm. Kuv yuav mus av tua xwb, kuv yuav tsis av huam na. Ua, yeej mus tawm tsis tawm thiab. Teej teej. Nkauj hlo thiab. Li no xwb na cov phooj ywg, mam sib ntsib nyob rau daim clip tshiab. Yog nej xav kom kuv tua keej los yog tua kais no nej comment tuaj na, kuv mam tua kom keej tshaj no rau nej saib na. Li no xwb na, sib ntsib dua.